March ni 9, 2026, Thawṭanni kan lo thleng leh ta a. Tukin zing dar 5 le minute 32-a ni a chhuak ang a, vawiin tlai dar 5 le minute 26-a ni a tla leh dawn a nih. Nimin kha Sunday a ni a, kar khata ni hmasa ber a ni a. Kan tupa boral ta thlan te kan han siam a, nimin chu nilengin thlanmualah kan awm a. Zan lamah khan Melthumah kan YMA ten hun tawp an rawn hmang a, inkhawm, zan bang inkhawm banah an ṭan a, dar 8 leh chanve velah an ṭan chauh mai a. Mahse, program an hmang thiam khawp mai tih te kha kan han sawi a. Melthum chu thihnain a ṭha khawp mai ti ila, ṭawng mawi lo a ni lo vang. Khuarinah an leng peiin nimin te pawh nu leh pa te leh khang kha nilengin an zai tuk tuk mai a nih. Awle, leilam thil te chu tihlum rawh u tih kan zir dawn a nih. Leilam thil te chu tihlum rawh u. Tunlaia kawng zawh lo huaihawttute au hla hrang hrang chu indona lo tawp rawh se, ramngaw chereu zel hi tihtawp ni rawh se, nuclear ralthuam siam belh zel hi bansan ni rawh se tih te a ni tlangpui a, ram hrang hrangah, khawvel ram hrang hrangah. Kan ram angah chuan bang rawh se tih te hi kan au a ni daih mai, changkan hleih khawp mai. Indona tihtawp ni rawh se tih lai keini chuan bang rawh se. Nuclear ralthuam siam belh zel hi bansan ni rawh se an ti a, hei Iraq, ka ti, Iran leh Israel indo chanchin hian khawvel a luah khat hle a. Tah chuan tunah hian Iran hian ralthuam hman phal loh an hmang ta niin an hria a. Indona hian ralthuam hman phal chin a awm a, mahse, miin an dinhmun a chhiat tawh a, an ram a chhiat dawn ai chuan hman phal loh te khan hman mai loh chuan te pawh an ti ni mahna. A inbeihna hi sawisel a ni lo va, darkar tin hian thu thar hi a chhuak a ni mai a. Nuclear ralthuam phei hi chu hlauhawm tak a ni. Chung chu a rawn hmang ta se, tun emaw, entirnan Russia ten lo rawl ruk ta se, China ten rawl ruk ta se, America han kap mai sela, an kap phak chuan vaivutah chang dup thei mai dawn a ni, an ti a ni. A hlauhawm dan an sawi dia chuan Israel hian an nei nge nei lo ka hre, tu tu nge an nei ka hre lo va, pawh ni se, hriat loh hi hahdam. Nimahsela, chutiang chu kan tunlai khawvel rilru sukthlek nen hian a inrem mawlh bawk si lo. Heng au hla hrang hrang te hi a dik lo emaw, a rawn au chhuahpuitute hi an dik lo emaw pawh a ni lo. Chatuan rei tur zia ngaihtuahin anni kawhhmuh hi chu a tawi lulai em a, keinin kan ngaihtuah tur chu chatuan leh chunglam thil te a ni, a ti a. An au hla khan eng nge kan tih kha, indona hi tawp rawh se tih te kha chu thil tawi te a ni. Chatuan ngaihtuah chuan ramngaw chereu tih te, nuclear tih mai mai te chu chatuan atan chuan engmah a ni lo a ni. Kolosa bung 3 chang 5 leh chang 6 te, Rom bung 6 chang 1 aṭanga chang 7 te kan chhiar chuan, in taksa peng leia awm te hi tihlum rawh u tih kan hmu a. Pathian thinurna a nih, Pathian thinurna awi lo fate chungah a thleng ṭhin tih te kan hmu a ni. Tin, a hnenah kan mihring hlui khenbehin a awm tih Rom-ah kan hmu bawk a. Chumi awmzia chu Pathian thinurna awi lo fate chungah Pathian thinur dawn. An chungah hremna a thleng dawn a ni. Awi lo fate chungah Pathian thinurna a thleng dawn. A thupek zawm duh lo, a dan zawm duh lo, a Sabbath chawlhni serh duh lo tute chungah hian Pathian thinurna hi a thleng ngei ngei dawn a ni. Chutih lai chuan kha mai ni lovin, kan taksa pawh enkawl ṭha duh lo a, zu leh ruihhlo bawia kan tang a, meizial te. Hmanzan chu Khawrinah nu leh pa zanah kan kal a. Tah chun ka hma hian nu pakhat hi a awm a. A zai pah khan ṭhial reng mai a. Tikhan, a la ṭhial reng a maw ka tih lai khan, a ipte mi kuva a la a, an siam leh a. A ṭhial zo chiang hman a maw tih khan dang hmuam leh a, tikhan kuva ei reng mai a ni. Meizu mite pawh hian an heh khawp mai a. Mizo pa inzial te a ka zuk zawm mai an tih ang chi hi kan awm ṭhin a ni tiraw. Chin tawk kan nei thiam lo. Zu in mi pawn chin tawk kan nei thiam chuang lo. Khatiang khan awm chhung kan inin, kan zu in, kan ei mai ṭhin a ni deuh ber mai. Chung chu kan taksa kan tih khawlo hi Pathianin a phal lo. Pathian thu awih lohna a ni tih te kan hriat a ngai a ni. Thlarau lamah chuan Krista ruala thi tawh ni tho mah ila, kan taksa peng te, chumi awmzia chu kan taksa leh rilru ina min hmuh tir thlem te tihna a ni. Hi kan tihhlum a ngai a. Nimahsela, he thupek nena inzawm hi thil pahnih kan hriat a ngai thung a. Pakhat chu Kolosa bung 3 chang 1-ah Paula ṭawngkam hman hian Greek ṭawng kal hmangah chuan Krista hnena kaihthawh tawh kan ni bawk tih a kawk a. Chu Krista hnena kaihthawh kan ni tawh tih kha a kawk a. Dang leh chuan Kolosa bung 3 chang 5 kan hmuh thupek hi kaihthawh tawh kan nihna in a nghawng chhuah a ni ve thung a. Chutichuan Krista hnena kaihthawh tawh kan nih avang chauhin lei lam thil te, inngaihna sual, bawlhhlawhna, hurna, chakna sual, duhamna leh a dang te, chu chu kan tihlum thei dawn a ni, a ti. Krista hnena kaihthawh kan nih chauhin. Tunah hian i ngaihtuahna te bawlhhlawh viau em? Ka ngaihtuahna te bawlhhlawh viau em? I hur viau em, ka hur viau em? Chakna sual te kan nei em? Eiruk chakna te, tualthah chakna te, zu in chakna te, uire chakna te a tam mai tiraw. Khang ang kha kan nei em? Tin, duhamna te, a ti a dang tam tak a la awm ang. Chung tiang sual kan neih chuan Krista hnena kaihthawh kan la ni lo tihna a ni. Hei, kan sawi ṭhin a, Kohhran upa hi kan fihlim lo viau ṭhin a ni ang, ram teh chungchangah. Revenue Department-a an surveyor te ṭawngkam chu ram tehna hian Kohhran upa ram teh tih a awm a ni. Chu chu measuring tape hi a phek zawnga pawh lo tur a nia, a tung zawnga pawh tur a ni. A phek a zir ka ram a hek dawn an ti ni awm e. Kohhran upa duham tak tak kan tam hle ang tiraw. Mahse, Krista hnena kaihthawh kan nih tawh chuan chu chu kan tihlum thei ang. A duhamna chauh kha ni lo ni aw, kan sawi kha kan chhiar nawn leh teh ang. Krista hnena kaihthawh tawh kan nih avang chauhin lei lam thil te, chung chu inngaihna sual te, bawlhhlawhna te, hurna te, chakna sual te, duhamna te leh a dang te, a ti a. Chu chu kan tihlum thei ang. Ani chuan heng thil te hi kan rilru leh kan nun aṭanga dah bo vek thei turin ama thlarau nunna leh thiltihtheihna chu min chantir tawh a ni. Khatiang dah bo thei tur khan Krista thlarau kha min chantir tawh a ni, a ti. A ṭha hle mai. Thil ngaihnawm tak chu Pathian thinurna tih chiah chiah hi a la dang a awm a, Rom bung 1 chang 18-ah. Chutah chuan thutak daltute chunga van aṭanga Pathian thinurna lo lang thu sawi a ni a. Van aṭangin Pathian thinurna la lang dawn kan hma lawkah a ni tawh ang. Pathian chuan mihringte hi anmahni duhthu renga sual kawng an zawh a remtihsak a. Chutichuan thu awi duh lo tute chungah a thinur chu a lo thleng ang. A thu awi duh lote chungah a thinurna a lo thleng ang, tiin Kolosa bung 3 chang 6-ah kan hmu a. Tin, Thupuan bung 6 chang 16 leh 17-ah te. Tin, Rom bung 1 chang 18-ah chuan Pathian ngaihsak lo leh fel lohna chungchang a sawi a, chu chu bawlhhlawhna tih nen intluk a ni, a ti. Greek thumal hman ang chi, chutiang mite chu An thinlung châk zawng ang apiang tia an taksa zahthlak taka siamtute an nih. Thinlung châk zawng tak an duh vangin taksa kha zahthlak takin an siam a ti a nih chu. Lai chhiar zawm teh ang. Chung mite chuan engtin nge zahthlak takin an taksa an siam? Taksa zahthlak taka siam tih kha eng nge ni? Siamtu an hriat duh loh avang leh an hur em avangin Pathian pawn a hawisan ta law law a. An hur em avangin Pathian pawn a hawisan ta law law a. An hmeichhiate leh zel pawhin an pianpui nihna kalin a inti danglam a. Patilah an ṭang a, i ti ang aw, kan tunlai ṭawngin. Hmeichhiate pawh, patil rai te pawh an awm a nia aw. Ka hriat pakhat chu patil a nia, a rai a, fa a nei a. A fa kha a tlei ta maw tia patil leh mai ni, an ti a ni. Chu hmeichhiate pawh kha, khatiang khan an awm a, siamtu duh dan lovin an inti danglam a. Chutiangin mipate pawn dan pangngai anga mipat hmeichhiatna hman chu bansanin an hur luatah mipa leh mipa a in it tawn a, zahpuiawm takin a inngai ta ṭhin a ni, a ti. Chu hmeichhia a sawi a, chu zawh mipa a sawi leh a, mipa pawn, tisa, hurna pangngai ang ni lo kha mipa leh mipa a in it a, a ti. Mizoram thil thleng rapthlak deuh kha nge ni kha? Mi pakhat chu an pawngsual a. Mipa kha an pawngsual a. Pawngsualtute an la tang nge tang lo chu ka hre lo va. Pawngsual ngai lo mipa inzuar an tam lutuk an ti nih chu. Taxi driver pakhatin a sawi, a sawi chhawn tlak loh kan sawi chhawng teh ang. Bawngkawnah zan dar 11 velah traffic point bulah chuan nula pakhat hi lo ding zai mai a, hmel pawh ṭha khawp mai a. Khatiang zawnga kal kha kan nia, pakhatin min hmang a, pa pakhat hi an ti. Tah chuan phur thla ta, Sairang Road lama an tlan thla a. Saw mi New Baga an tih mai thlanah sawn tui kan tlan hma khanin an ṭe ta teng tung mai an ti ziang nge ka ti a. Chu pa chuan kawngka hawng a tlawh chhuak tawp mai kha nula kha. Engti ziang, engti ziang nge ti a. Ani chuan, "Mipa lo maw le," a ti a ni. Kha nula kha mipa lo ni. Kha pa kha ten lutuk a, tlawh chhuak e a ti a ni. Mipa leh mipa inzuar an tam lutuk, mipa inzuar an tam lutuk a ni. Tin, pherh te kan ti, tuai te kan ti a. Mahni Guwahati kan zuk kal a rel a. Tuai ho kha rawn kal a. An te kut a rawn beng a. A dang a daw nghal ringawt mai a. Tikhan pawisa min dil nghal ringawt a. Pinna leh lo kal a, an beng leh tikhan. A daw, a zak lo em em mai a. Phairam ril zawkah phei chuan ka ngai khan an zak lo nasa leh zual zawk a. An tawrhhlelhawm em em a ni, tuai ho khu. Vai tuai ho khu. Kan Mizo te pawh an ni tho ti ru. Kan ngaisang tawh khawp a Mizo te hian. Hman deuh phei kha chuan advertisement tih ah khan tuai te kha kan hmang ta. Tiang ka ti ṭhin a, a tuai ho advertisement rawn tihna ho hi chu ka dawr lo phawt teh ang ka ti a ni. Khatiang chi kha Pathianin a duh loh te an ni i ti tawl tawl mai ang aw. Hmeichhia pa til te, mipa tuai te, Pathian duh loh zawng a ni, a ti. Tawp ber atan, Sodom leh Gomorrah kha engati nge maw Pathianin a hal le? An tih chuan, vantirhkoh te kha mipa angin, mipa an ni a, an rawn kal a. Anni khua mite khan a khaw dawtin thim hlimah pa ho rawn tlan khawm mai teh ang aw, mipa zawng zawng. Lota, i mikhual te kha rawn chhuah rawh, kan lo pawl teh ang an ti. Anni chuan, "E, ngawi ru, sual em teh suh u khai. Anni ni lo hian ka fanu virgin pahnih ka rawn theh chhuak ang, duh duh lo ching let zawk ru," tih pawn an duh reng reng lo. Khang mipa khan duh takin chu an it a ni chu. Chuvangin Pathien thinurna a tawng baw ta a, Sodom le Gomorra kha hal a ni ta a nih. Aizawl khawpui te, Lunglei khawpui te, Mizoram kan khawpui hrang hrang te pawh hian Lalpa thinurna hi kan la tawng baw lo ang tih hi a sawi theih lo a ni. Chuvang chuan lei lam thil te ho i ti hlum ila, Isua Krista lam i pan ang u. Vawiin Thawhṭanni hlim takin hmang ula, Lalpan kan zirlai kan zah tan mal min sawmsak rawh se. Amen.